Allinchamusqa chunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashan. Qankuna yachankichisña kay España suyumanta pacha rimarimusaykichis. Noqaypata sutiy Maggie. Kunan apamusaykichis kay takiy runa Canserbero nisqata imarayku kay suscriptores Hamilton, Edwin, Nelson Vázquez nisqa mañarimunku uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman tukuy runamasinchis pichus riqsinku kay takiy runata qhalqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta chayman hina chay yachayta hap'ikusun umanchispi chayman hinataq riqsisun astawan kay takiy runata. Kunan Castilla qallupi rimarisaq. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Canserbero a petición de los suscriptores Hamilton Edwin Nelson Vázquez. Por ellos vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este artista. También pedirles a todas las personas que conocen a este artista que comenten en la caja de comentarios. De esa forma iremos conociendo un poquito más a Canserbero. La canción que vamos a escuchar dice La vida como película, tragedia, comedia y ficción. En quechua sería, se los voy a leer para que no me equivoque, Kawsayqa kanman qhawakuna hina, llakiy asiy, manapis chhika hina kanman. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta qillqarimuychis tukuy umachakusqaykichista chayman hina noqaña abueliytawan qillqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiyta. Ya empezamos. Algo melancólico, pero allí va. Saca tu memoria de esa prisión. Sé que hay bonitos recuerdos, pero no es de cuerdos. Tienes recuerdos por obsesión. El tiempo aquí es como el pantalón de un niñito, bien cortico y repleto de caca. Empaca tus sentimientos y llévalos en un bolsito hasta que el tiempo te diga dónde se saca. La vida es un viaje, no una estación. Saca tu memoria de esa prisión. Tu vida es una película que ahorita es que comienza. Así que luces, cámara y acción. Hey. Wow. La vida no es una estación, ¿no? La vida tiene 4 estaciones, ustedes saben. Pero al mismo tiempo todos los años pasan las 4 estaciones, pero a veces nosotros nos quedamos en una estación atascada, como muchos de nosotros queremos simplemente el verano para divertirnos y para hacer muchas cosas, pero y las otras estaciones no hemos aprovechado en todo lo que nos da la Madre Tierra, se puede decir, en todo lo que nos ofrece. Al mismo tiempo decir la vida es corta, como dicen, ¿no? Como un pantalón cortico, eso muchas veces yo les he dicho, nosotros tenemos un tiempo limitado, no perdamos el tiempo en odio, en peleas, en discusiones, en discriminaciones, más lo contrario. Aprovechemos en dar amor, tener empatía, conocer. Hagamos que nuestra vida valga la pena, sin tanta mierda, como dice en la canción. Porque si nos llenamos de ese odio, de tantas cosas negativas, vamos a formar parte de esa mierdita, ¿no? De la caca que deja en el pantalón cortico, como dice Canserbero. Eso es lo que pienso. Llaqtamasis kaytaki qallarimusqan ancha yachaywanña, imaynatachus nin, ama qhipakuychu uj pachallapi. Qan ñawpaqman rinayki tiyan, imarayku wakin runas kay wata, kay watapi mana llank'ankuchu. Paykuna qhillayayta munanku, imarayku suyanku k'anchayniyuq p'unchayta. Chayllata suyanku. Chantataq watanpitaq mana llank'ankuchu. Imarayku? Mana yuyayniyojchu, nitaj ñawpajman riy munankuchu. Chayman jinataj nin kay takiy, mana ñawpajman rinki chayrí, aka jina qhepakunki, imarayku kawsayninchis uchkitalla, mana jatunchu. Jatun kanman, cosachá kanman, uchkitalla kawsakunchis. Phisqa wata, qanchis wata, nia uj, iskay, kinsa, tawa, phisqa, suqta, qanchis, pusaj watas tiyakunchis, ma astawan tiyanchismanchu. Chayman jina qankuna kawsaychis munakuywan, khuyakuywan, sumaj llank'aywan yanapakuspa tukuy ñawpajman. Si qankuna chejnikunkichis, maqanakunkichis, tukuy ima ruwankichis, aka jina asnankichis. Y chayta niy munan. Kunan uyarinallapuni. Hace rato que no nos veíamos. Mucho ha pasado desde aquella velada. Sin embargo, te esperaba, aunque sin ansia, porque sé que en las nostalgias llegas y no dices nada. Te metes en mi cama, en mi cerebro indagas hasta que no puedo ya ignorarte, haga lo que haga. Ha pasado mucho tiempo. Señora inspiración, musa dueña de mis buenos sentimientos. La invito a tomarse uno, fumarse un cigarrillo como niños que juegan a ser maduros y como un conjuro, limpiar la rabia de mi pecho con palabras que al rimarlas me hacen sentir satisfecho. Al menos por un ratico, hasta que me despierte en esa realidad de la cual soy convicto, como la rutina, como las doctrinas, como tantas cosas que me hacen pensar que estoy en ruinas. Nacer, crecer, reproducirse, morir, pues estar vivo no es precisamente igual a vivir. Estoy enloqueciendo, hay tanto que quisiera no haber descubierto. Siento que soy un muerto que vive encubierto. Aparte de eso, dice, la vida es como película. El protagonista de esa película somos nosotros. Dependiendo de todo lo que nosotros vamos a ir aprendiendo en el largo de nuestra vida, vamos a construir nuestro destino. Si ustedes no hacen eso, pues, si ustedes dejan que el ser el protagonista venga otra persona a interferir y a querer hacer a su manera, es complicado. Pero si ustedes son decididos a vivir su vida con mucho amor, con mucha empatía, con mucha comunicación, con mucho aprendizaje, cultivando sus mentes, ahí van a ser ustedes los protagonistas reales de su vida, de la película de su vida, ¿no? Puede ser de tragedia o comedia o ciencia ficción, dependiendo de lo que ustedes quieran hacer. Pero vamos a seguir escuchando la canción. Noqa nini llaqtamasis kay kawsay kanman uj qhawakuna hina. Chayman hina qankuna imatachus llank'ankichis, chayman hina kanman kawsayniykichis. Llakikuy, asikuy mana chhika kanman hina. Chayman hina qankuna umachakuspa ñawpaqman rinchis. Kunan uyarina. Cada vez mis canciones son más complicadas porque yo a veces me complico por nada. Mi mente es mi peor enemiga. Ah, me dijo te diré lo que es mentira sin pensar el daño que me haría. Vivimos entrenando para hacer dinero, estudiando cosas que a veces ni siquiera queremos, esculpiendo nuestros cuerpos. Pa' estar buenas y buenos, pues sabemos que pa' ver corazones todos son ciegos. El orgullo y el ego, hablando de felicidad sin ni siquiera saber qué queremos. Todos quieren la jeva más buena, camioneta nueva, pero ¿y la felicidad qué? Como dice el tema. Admito que a veces me cansa luchar y quisiera dormir para jamás despertar, pero recuerdo esos momentos que varias veces me dieron aliento y que me hacen agradecer cuando despierto. La vida es un barco, un tren, un avión que no se detienen. La vida no es una estación. Gracias por enseñarme lo que debo mejorar y saber que no a todo el mundo se debe pedir perdón. Uf. ¿Qué puedo decir yo de Canserbero, de todas las letras? Sus letras son muy profundas. Hacen pensar. Lo único que puedo decir es que ustedes también analicen, dependiendo de la vida que están llevando con esta canción. Muchos nos dicen qué es lo que tenemos que hacer, como dice la canción. Muchos nos dan consejos, muchos nos dicen que tienes que estar en esta religión, esta profesión, esto te da más dinero, esto. Y el ego va creciendo. El ego no nos sirve de nada si no hay éxito. Éxito es cuando una persona tiene la familia bien sólida, No como esas familias aquebrantadas, como esas familias disfuncionales. Eso no es éxito por mucho dinero que haya de por medio en esa familia. Eso no es éxito. El éxito es muy diferente. No confundan ustedes. El éxito es tener mucho dinero. El éxito es vivir bien, con amor, con nuestros seres queridos rodeados. Al ego, hagamos como dijo la Madre Teresa de Calcuta, hagan que limpien sus pies al ego. Noqa nini llaqtamasis kay taki runa ancha yachayniyuq noqamanta astawan. Tukuy nimusqan sut'i pacha nisunman, Chhika sut'iyuq. Chaymanta nini, imata noqa niyman. Ichapis qankuna ninkichis qolqeyuq kaqtiy ancha sumaq kawsayniyuqña kani nispa. Mana hinachu. Sumaq kawsayniyuq kanapaqqa mamawan, tatawan, ñañasninchiswan, wawqeyninchiswan, masiyninchiswan sumaq kawsay kanan tiyan. Chayman hina nisunman, arí, sumaq kawsani. Mana qolqellachu sumaq kawsay ruwan. Wakinkuna askha qolqeyuq wasinpitaq maqanakunku, wañuchikunku, wawasninku drogadictos, wakin wawasninku alcohólicos, tukuy ima. Ma chay sumaq kawsaychu. Qankuna chayraykus imaynatachus kawsankichis kay takiywan ninchisman hina kawsasani manachus hina nispa, Kunan uyarina. El mundo da más vueltas que un trompo borracho y los que están arriba en dos se pueden ir para abajo cuando yo me muera. Lancen un lápiz en la caja de madera y no dejen pasar los que en vida no quieran. Nah, sírvete otro, querida, porque siento que tengo un perro dentro del pecho todavía, arrancando cables, orinándose en las vías que conectan la circulación con mi psicología. Como he vivido mi vida, traté bien a varias putas y traté mal a quienes me querían. He consumido drogas solo por aparentar hasta que supe la definición de lo que es ser real. A veces bien y a veces mal, pero si de algo estoy seguro, es que nunca a mí me podrán enviar para zonas donde los hipócritas deban pagar sus tormentos. Porque digo la verdad hasta cuando miento. Y si miento es porque ignoro, por hablar sin pensar, pero nunca por querer cuadrar con todo, porque no soy monedita de oro. Me enseñaron a ser sincero para que me crean cuando salga el lobo. Aparte de eso, la composición y la forma de cantar, de rimar, hay que tener cabeza, hay que tener corazón para poder transmitir y hacer llegar lo que quieres transmitir. Y esta canción, en el título, lo dice todo. La vida puede ser como película, dependiendo a todo lo que nosotros podemos decidir y sus consecuencias pueden ser tragedia o comedia o ciencia ficción. Es que a mí me hace pensar mucho. No sé, ustedes qué dirán. Noqa nini llaqtamasis kay taki, imaynatachus kay taki runa uj p'unchaypi qhelqerqa. Chayman hina takinanpaq ukhmantapacha sumaq yachayniyuq chayachimusan tukuy runaspaq. Imaynatachus chayachimuwan sunquyman, umayman, chayman hina kay yachayta hap'ikusaq. Chayman hinataq noqa nini, tukuy ima ruwasqayta uj p'unchaypi kanman llakikuy, asikuy, ichapis mana kawsay kanman hina, Kunan uyarina. Tengo un tobo de lágrimas casi vacío y experiencias tengo pa' llenar un río. Pasado, pisado, a lo hecho pecho, pa'lante, pa' allá y pa' atrás ni pa' saludar a los míos. El rap es una porquería cuando deja de ser arte. Por eso en parte odio que me digan rapero. Yo soy Tyron, ey, K.A. Cancerbero, apasionado chamo que hace poesía a los sinceros. Hay muchos que les cuesta probar mi trabajo porque son tan simples que no entienden un carajo. Este tema es pa' escucharlo borracho, viendo al piso y en silencio, como recién regañado un muchacho. Me preguntan cómo escribes esas cosas. Mira, hermano, mi día a día no es color de rosa. Así como beso y le hago el amor a las hermosas, tengo versos que viven tocándose con mis prosas. Como moneda en alta mar o aguja en un alto pajar, perdí la tranquilidad por tanto pensar. Hay temas míos hechos para que me eduquen, para cuando esté en tarima me aconsejen de retruque. Piensa bien. Tal como dice, ¿no? Sus canciones está para que él mismo se eduque. Asimismo, yo pienso que estas canciones está cambiando la mentalidad de muchos jóvenes. Mentalidad que hoy en día les falta madurar. No por falta de información ni por falta de esto, es por falta de amor en el núcleo familiar. Ustedes dirán, ¿por qué? Tienen que ir de todos los problemas a la raíz y se darán cuenta que la raíz es el núcleo familiar. No hay otra cosa más. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runani, kay takisniy kasan noqapaj yachakunaypaj maypichus uj p'unchaypi ichapis pantasaj kawsayniypi uyarinaypaj chayman hina chay yachaywan watinman qallarinaypaj sumaq kawsayta. Chayman hina noqa nini kay takiy kanman yachachinanpaj kay tukuy runas pichus uyarishan chaykunata. Chayman hina noqa nini qankuna ichapis ch'ampayuq kankichis mana qullqiraykuchu nima, no munakunanrayku. Imarayku munakuy ichapis mana karqachu wasinpi, mama llawaraylumpi. Chayman hina wakin runas waj kawsayta ch'ampapi llakipi tiyanku. Chayraykus noqa nini tukuy imata ruwanchis hatun kaspaqa yuyarinanchis tiyan maymantachus lluqsimurqanchis kay kawsayman, maymantachus paqarimunchis, chaytaq wasinchis, mamanchis, chaymanta tukuy ima quwasqanchiswan kawsakunchis. Chayraykus qankuna wawasniykichista sumaq yachaywan kawsachikunaykichis tiyan. Kuna uyarina. Cuando con una idea te encuques, no vaya a ser que estés defendiendo falsos y te eduques. Luces, cámara y acción, así es la vida, Zen. Tragedia, comedia y ficción. La vida es un viaje, no una estación. Saca tu memoria de esa prisión. Sé que hay bonitos recuerdos, pero no es de cuerdos. Tener recuerdos por obsesión. El tiempo aquí es como el pantalón de un niñito, bien cortico y repleto de caca. Empaca tus sentimientos y llévalos en un bolsito hasta que el tiempo te diga dónde se saca. La vida es un viaje, no una estación. Saca tu memoria de esa prisión. Tu vida es una película que ahorita es que comienza. Así que luces, cámara y acción. Es triste pero cierto. Conocemos a las personas cuando por última vez las vemos. Unas porque hacen falta cuando se nos fueron y otras que se alejan cuando en alguna desgracia caemos. Pero borrón y cuenta nueva, la vida es una sola y siempre saldrá el sol después que llueva. Lástima que hay cosas que de la mente no salen y que te obligan a no ver igual a los que creías que valen. Pero dale, que nadie va a esperar por ti. El mundo no se va a parar porque tú te sientas así. A veces caminamos como si dos manos por los lados de la cara taparan lo que tienes al lado. Quién sabe y alguien nos ve igual como aquí vemos hormiguitas que se están riendo al ver lo mal que actuamos. Hermano, la tierra es un grano o quizás medio grano de algún desierto en donde habitamos. Reímos y lloramos, caemos, nos levantamos. Los granos de esta tierra tendría que ser todo lo bueno, porque lo bueno, lo bueno, lo bueno de verdad lo tenemos. Quienes estamos malos, enfermos, somos nosotros. Por toda la obsesión que tenemos, la obsesión de ser exitosos, de tener mucho dinero, de tener lujos, esa obsesión nos está volviendo locos. Esa obsesión tenemos que dejar a un lado y ver lo que estamos haciendo en esta vida, no solamente a nosotros, sino a nuestro entorno. A veces nos sentimos bajoneados, sí, muchas veces yo también me he sentido bajoneada, lastimada, muchas veces, pero sigo adelante. Sigo adelante queriendo compartir cosas buenas con todos ustedes, como esta canción. Gracias a Hamilton Edwin y Nelson Vázquez por sugerir esta canción, porque la vida nosotros lo hacemos, porque somos nuestros propios protagonistas, no se olviden de eso. Noqa nini llaqtamasis kay takiywan noqa hatarikuymanpis hina urmasqaymanta imarayku. Kawsayninchis noqanchis ruwanchis, ni pipis ruwanchu, noqanchis imaynatachus llank'anchis, imaynatachus yuyayninchiswan ruwanchis tukuy imata. Chayman hina kawsayninchis, wakinkuna Chinkachinku umankuta qhapaj runa kay munaspa. Tukuy ima mask'aspa wawasnin qonqan, mamanta qonqan, warminta qonqan. Chanta imaynatachus yawarayllunpi manaña sumaq kawsay kanchu. Imarayku qolqerayku. Noqanchis kawsakusunman. Mana askha qolqetachu hap'inanchis tiyan. Imatachus rantikusun, imatachus kunan p'unchay kanman chayllapaj chayllata munananchis tiyan. Wakinkuna machayta ninchis, chayman hina yuyayninku chinkachinku. Chayman hina umumuyusqa hina runa purinku. Llakiy, chayraykus nin kay taki, kawsayqa qhawakukuna hina. Llakikuy, asikuna, manataj kawsay hina kanman nispa. Ancha llaki, kunan uyari. Disfrutamos lo bueno, aprendemos de lo malo. Los obstáculos son una piñata que hay que darle palo, aunque tengamos los ojitos requete vendados. Y yo te entiendo porque también lo he vivido. El mundo está lleno de gente que camina sin sentido. Se te hace duro pensar que existe otro ser vivo que valga la pena entregarle tus latidos, ya sea para procrear o hacer amigos. Pero si a ver vamos, nos vamos tal cual como nacimos, solitarios, sin joyas ni vestidos, a veces enfermos sin poder recordar lo vivido. Mientras me escuchas hay gente haciendo labor, gente haciendo guerra, gente agonizando a lo mejor, gente haciéndose preguntas y dándose golpes. Muchos, muchos dicen, ¿no? La gente, por hacer dinero, pierde su vida. Porque tanta obsesión que ni come, ni da amor, se olvida de todo por esa meta. Cuando ya tiene suficiente dinero, se ve enfermo, se ve sin familia, solo, en problemas. Y muchas veces todo ese dinero que ha juntado para supuestamente vivir feliz o tener éxito, gasta para recuperar su vida, la vida que ha perdido, que no ha disfrutado. Vaya obsesión, ¿no? Pues así. Wakin runas llaqtamasis, chinkachinku kawsayninkuta imarayku, paykuna nin, qhapaq runa kasaq, llank'asaq, chay llank'ayninpi qonqan mikhunamanta, qonqan imaynatachus kay ukhu a veces wiksan nana, uma nana, payqa manallapuni kasunchu ñawpaqman rin, mamanman maqanakun, ch'ampaman yaykun warmisninwan, tukuy ima. Chayman hina tantan qolqeta. Chay tantasqanwantaq ukhunñapis watiqmanta nin unqusqa kani. Imarayku ichapis uman nanan, wiksan nanan, ichapis cáncer tiyan, tukuy ima tiyan. Chayman hina chay qolqe tantasqanwantaq hampichikun. Imapaq chay hina kawsay kanmari, mana kusachu, Qankuna umachakunaykichis tiyan, kunan uyarina. De pecho por gente que simplemente no le duele lo que ha hecho. Imparable solo el tiempo como el agua derramada, como cicatriz de una puñalada. Los finales son un bingo, pero deja de pensar que el destino es como en los cuentos de hadas. Trata de salvar lo que valga la pena y bota lo que ya no sirva. Bótalo, aunque te duela. Preocúpate por ti y disfruta plenamente mientras puedas, porque lo único seguro es que te mueras. La vida es un viaje, no una estación. Saca tu memoria de esa prisión. Sé que hay bonitos recuerdos, pero no es de cuerdos tener recuerdos por obsesión. El tiempo aquí es como el pantalón de un niñito, bien cortico y repleto de caca. Empaca tus sentimientos y llévalos en un bolsito hasta que el tiempo te diga dónde se sacan. La vida es un viaje, no una estación. Saca tu memoria de esa prisión. Tu vida es una película que ahorita es que comienza. Así que luces, cámara y acción. ¿Qué puedo decir? Los protagonistas, ya lo saben ustedes, pueden hacer la película que ustedes quieran. Pueden hacer la película de tragedia, comedia o ciencia ficción. O pueden hacer una película de felicidad. Depende de sus decisiones. Porque uno piensa, Actúa y decide. Las consecuencias de esas decisiones será tragedia, comedia, ciencia ficción. Ahí ustedes deciden qué hacer de sus vidas y no se lamenten porque han sido sus decisiones. Y las consecuencias hay que asumirlas como personas adultas. No podemos echar la culpa a los demás de nuestras decisiones. Así que ahí va para todos ustedes esta canción con mucha enseñanza, como siempre Canserbero dice las cosas reales de su vida. Como siempre voy a dejar el link de su canal para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir escuchando a Canserbero. Noqa nini llaqtamasis qankuna kankichis runas imaynatachus kawsayniykichis ruway munankichis. Imatachus llank'ankichis. Ichapis q'aya p'unchay kanman sumaq kusikuy, ichapis kanman llakikuy, ichapis kanman asikuy, ichapis mana kawsay hina kanman qankunamanta. Imarayku noqanchis kay umanchispi yachay mask'anchis, yuyaywantaq ninchis kayta ruwasaq, chay ruwankichis chaywan ichapis q'aya p'unchay waj hina kanman. Chayman hina ichapis sumaq ruwankichisman, ichapis mana, ichapis runa hamunqa nisonqa, ma chay hinatachu ruwanaykichis karqa hinata, qankuna thuru runa hina ruwanaykichis tukuy ima sumaqta. Kunan kaykamalla kachun, chantapis link kay canal Canserbero nisqamanta saqesaq qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qhelqerimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapallasunpuni Canserberota, chanta astawan takiyninkuta uyarisun. Kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachiwaqpi.